Norton merek mesin R175. Filter knalpot sudah terpasang, air radiator sudah dalam kondisi penuh, tidak ada yang bocor nih. Oli juga dalam kondisi baru, ban bel juga sudah dalam kondisi kencang nih. Ini gentongnya menggunakan merek Giron Globe nih, masih mulus nih, ukuran 450 liter nih. Masih mulus, gigi masih sangat tebal, gigi piring masih sangat tebal, gigi pion juga masih tebal nih. Gigi nanas juga masih tebal nih, gigi nanas ya. Ini gigi nanas nih. Masih mulus, gentong mulus, tidak penyok.